Цхьана наха кхайкхам бира-кх АллахӀ шайна веза бохуш, субхьанаху ва таӀала. Цул тӀаьхьа АллахӀа аят доссийра: Ахьа алахь, Мухьаммад, нагахь санна цара шайна АллахӀ веза бахахь, хьайн суннатан тӀехь база ала цаьрга, АллахӀана уьш безар бу тӀаккха. Цундела вайгахь долуш долу терза, и нах тӀаьхьа лаьтташ долу хӀума вайна билгалдер долуш, хӀунда аьлча хӀора адама кхайкхам беш ду тахана АллахӀ веза олу цо шена, субхьанаху ва таӀала, Делан элча веза шена олу цо, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама. И хӀун терза дара вайгахь долуш долу, и хӀара аят ду-кх вай деш долу хӀинца. Ахьа ала цаьрга, я Мухьаммад, нагахь санна шуна АллахӀ аша веза бахахь, хьайн некъан тӀехь база, хьайн суннатан тӀехь база, цул тӀаьхьа АллахӀана шу а дезар ду. БидӀат лелош волу стаг, масала, Делан динехь керла хӀума юкъе доккхуш верг, и ала йиш юй те, цунна пайхамар веза аьлла? Ла валлахӀ, йиш яц цунна иштта ала. Имам Малика боху, рахьимахуллахӀ, милла а валахь а кхайкхам бинарг бакъволу хӀокху ислам динехь цхьа дика хаза бидӀат ду аьлларг. ХӀокху динехь цхьа вайна ма-хаъара хаза бидӀат а, ирча бидӀат дац. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла, хӀора бидӀат а иза тилар ду аьлла. Цул тӀаьхьа боху имам Малика, милла а валахь иштта кхайкхам беш верг, хӀокху динехь хаза бидӀат ду аьлла, цо аларх тера ду Делан элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀара дин кхача ма-дезара дӀа ца кхачийна аларх тера ду иза. Иштта олуш верг милла а валахь, хӀокху дин чуьра ара а ваьлла иза, куфр а ду. Деша а дуьйшийла аша, боху имам Малика, шайна лаахь Къуръан чуьра аят. Тахана чекхдаьккхина ша, боху АллахӀа, шун дин. Хьалдуьзна ша чекхдаьккхина шун дин, шен ниӀмат шуна дӀа а кхачийна ша, шен къинхетам дӀа а кхачийна, тахана реза а ма ву ша шуна, боху, шу ислам динан. ХӀара дин хьалдуьзна дукха вайна диссина хӀума дац, пайхамаран некъан тӀаьхьадазар бен, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, и дӀавахана болу некъ тӀехь дӀадахар бен. Делан элчано аьлла-кх, милла а валахь хӀокху балхахь, хӀокху динехь цхьа хӀума юкъе даьккхинарг хӀокху динах дан а доцуш, иза хӀума юхатоьхна хир ду-кх цунна, къобал хир дац цунна.